Batuk sudah seperti ini, jangan dibiarkan dan segera periksakan ke dokter. Selain flu, batuk seringkali dianggap sebagai penyakit yang sepele. Memang, pada dasarnya batuk adalah mekanisme alami tubuh yang ditujukan untuk mengeluarkan benda asing yang memasuki saluran pernafasan. Yang menjadi masalah adalah kadangkala batuk ternyata menunjukkan gejala dari masalah kesehatan yang lebih serius. Lantas, seperti apa sebenarnya batuk yang patut untuk kita waspadai? Pakar kesehatan di Amerika Serikat menyebutkan bahwa batuk biasanya dipicu oleh infeksi virus sebagaimana yang memicu datangnya pilek atau flu. Biasanya, batuk yang disebabkan oleh hal ini akan menyebabkan masalah batuk kering atau batuk berdahak yang bisa dengan mudah diatasi dengan obat herbal atau obat warung. Hanya saja, jika batuk juga disertai dengan dahak yang semakin gelap dan kental sehingga kita kesulitan untuk bernafas, mengalami demam, atau bahkan disertai dengan adanya darah, ada baiknya kita segera memeriksakan kondisi tubuh ke dokter karena bisa jadi penyebabnya adalah infeksi bakteri yang berkaitan dengan penyakit serius layaknya bronkitis atau pneumonia. Pakar kesehatan lainnya menyarankan setiap orang untuk tidak lagi menganggap remeh batuk, apalagi jika batuk yang muncul sudah cukup lama, tepatnya melampaui 8 minggu. Jika tidak mendapatkan penanganan medis yang tepat, bisa jadi penyakit ini akan memicu masalah yang lebih serius layaknya sakit pada dada dan otot perut, kesulitan mengendalikan buang air kecil dan buang air besar, mematahkan tulang rusuk atau bahkan merobek selaput paru. Dalam beberapa kasus, batuk yang cukup parah memang bisa merusak selaput paru atau mematahkan tulang iga. Apalagi jika penderitanya kesulitan mengeluarkan dahak, namun terus berusaha untuk membuangnya dengan batuk sekeras-kerasnya.
Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.